Mejuah-juah ras Syalom. Man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan, perpulungen GBKP Cisalak, bage pe perpulungen GBKP i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Sada hal si la banci silupaken ras pe sikataken bujur man Tuhan, emkapen erkite-kiteken iberekenNa denga gegeh kesehaten i bas daging kulanta, termasuk semangat ras pe waktu si banci denga sipakeken guna banci ikut kita ngorati Kata Dibata bage pe beraktivitas guna ndalanken kerina kegeluhenta. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda, mari lebe sipesikap ukurta ras kerina kegeluhenta, ersada kita i bas pertotonta. Ngataken bujur kami man bandu, o Tuhan. I bas perkuah ras lias ate Bapa, sialoken kami jadi ulu gegeh ras pe kemalemen ate. Banci enda turah denga semangat kami lako banci ikut kami muat bagin i bas perpulungen jabu-jabu kami, terlebih-lebih i bas minggu enda. Ajari kami, Tuhan, pakeken kemahenNdu, bage pe kerina peralaten-peralaten si ipakeken kami lako banci enda ilakoken kami seh dungna i bas pelaksanaan perpulungen jabu-jabu kami. BerekenNdu hikmat kepentaren man kami kerina anak-anakNdu, gelah banci kami ras lit kengasupen kami i bas ndalankenca i tengah-tengah geluh kami. Endam pertoton dingen pengarapen si iendesken kami ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas wari enda, mari sibuka erpalasken Roma pasal 15, ibenaken ayat 7 seh ku bas ayat 13, iogeken kami kata enda man banta kerina bagenda nina. Berita Si Meriah isehken pe man kalak si labo Jahudi. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata. Sebab kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah ateNa, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia. E maka kukataken bujur man bandu i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban, rende me aku muji gelarNdu. Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi. Pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari. Keke me ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi. Janah man bana me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumbul pengarapen, Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate. Erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Cibarendam sebagai renungan kita i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta. Janah sebagai tema i bas perpulungen jabu-jabunta enda e me, "Alokenlah temanndu." Kekelengen ni Tuhan, i bas kita ngerana soal ngaloken teman, yang namanya teman pasti labo seri kal kerina. Lit deba meriah siakap ras, lit deba la kita tempa merhat ras sendalinen pe, lit deba la siakap konek ras ia, lit tempa-tempa adi ras ia tondel lalap ukurta ibahanna ras si debanna. Tapi amin bage gia kenyatanna, kai nge harus silakoken? Temanta enda ngajari kita aloken. Adi sigejapken ras siidah, uga akapndu Dibata njadiken doni enda dengan berbagai-bagai macam situasi, baik i bas kerina tinepana, baik kita manusia, dengan berbagai-bagai suku, bahasa, kebudayaan ras si debanna. Bahkan tinepa-tinepa Dibata si deban pe melala enda perbedaan si lit i bas kegeluhenna. E maka i bas paksa enda, adi siinget kembali akapndu uga ciptaan lagu daripada John Lennon si berjudul Imagine, Imagine of the People, artina nuduhkenca perbedaan itu indah jika tidak ada masalah yang menyelimuti kegeluhen manusia. Janah perbedaan-perbedaan e jadi sada hal si banci enda mereken keriahen ukur man banta adi je lit i bas keadaan dame ras malem ate ngenen kegeluhen. Tapi ternyata harapan itu tinggal harapan. Kenyataan seh asa genduari. Akibat daripada perbedaan yang ada, seh maka megati perbedaan e akar daripada turahna sada masalah. Tapi amin bage gia, si iarapken Dibata uga maka kita banci menyikapi perbedaan si lit i bas kegeluhenta enda. Mari kita erlajar, ipersingeti, diingatkan, itegu arah Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Lit enda dua hal si banci enda bagian besar daripada perikopta enda, si banci sirenungken i bas kegeluhenta. Si pertama lebe siidah. Sada hal si iarapken Paulus nandangi kegeluhen jemaat si tading i Roma, emkapen uga perpulungen e menunjukkan satu sikap yang baru. Sebab kegeluhen si mbaru enda la banci lang enda berakar dan bertumbuh ras banci ipakeken i bas kegeluhen si tep-tep wari. E maka i jenda iingetken Paulus kembali, uga kita enda dilayakkan sebagai anak-anak Allah. Apakah itu daripada perbuatan kita maka kita ilayakkan sebagai anak Dibata, atau itu adalah kemurahan dan anugerah Tuhan yang Dia berikan kepada kita? E maka i jenda ikataken Paulus, kita sudah diperdamaikan secara vertikal hubungenta ras Dibata. Artina, hubungenta sebagai manusia ras Dibata e, kita enda dikembalikan, ibereken statusta sebagai anak Dibata itu karena anugerah besar yang Tuhan sediakan dan berikan bagi kita. Erkiteken si enda me, la banci lang ituntut kembali i bas kegeluhenta sebagai perpulungen bage pe kalak Roma, la banci lang kam pe harus tercipta perdamen antar manusia dan manusia. Erkiteken perdamen horizontal si enggo terbentuk i bas kam, ulu si ngajari kam maka ngasup kam ngelakokenca adalah perdamen si enggo ibereken Dibata man banta. E maka kita layak ikataken sebagai anak Dibata. Jadi arah pengertin si mbages enda si ituriken i bas ayat 7 enda khususna mengingatkan perpulungen Roma. Lihat siapa kita di hadapan Tuhan. Bagaimana tidak baiknya kehidupan kita, bagaimana kekurangan yang ada dalam diri kita. Tapi Tuhan begitu murah hati menerima kita dan menjadikan diri kita sebagai anak Allah dalam kekurangan dan kepelbagaian kehidupan kita. Enda menjadi sada modal si harus si lit i bas kegeluhenta, gelah ngasup kita ngaloken kalak si deban si la bagi ukurta, bahkan yang jauh berbeda dengan kehidupan kita. Iajari kita i jenda i bas perbedaan e, gelah kita mengenal yang namanya itu toleransi hidup. Arah perbedaan e kita iajari melihat satu keindahan hidup sebagai ciptaan Tuhan. Ras pe banci sikataken perbedaan e sada hal si membuat kita hidup dalam persaingan yang tidak sehat. Tapi perbedaan itu indah, menyatakan kekayaan yang luar biasa yang bisa Tuhan jadikan untuk bisa kita nikmati di dalam kehidupan kita. E maka arah kata enda iajari kita, bage pe iajari perpulungen Roma enda arah kai si ikataken Paulus enda arah banta enda. Kita ternyata dituntut bisa saling mengisi, bisa saling menguatkan, bisa saling memberi, bisa saling memperhatikan, bisa saling menerima, bisa saling menghargai i bas kegeluhenta, bisa saling menghormati, ntah pe respect each other, nina. Jadi enda me salah sada si membelenggu kita, gelah banci sada hal si bagenda banci silakoken i bas ngaloken temanta, manusia si la seri, bahkan berbeda dengan kita. Janah pe hal berikutna, si banci enda mengubah caranta berpikir dan sikap kehidupan kita agar kita diajar melalui firman Tuhan ini. Adi sioge i bas Yohanes pasal 13 ayat 34. Ini adalah satu perintah akhir, tapi perintah baru bagi kita untuk dapat kita wujudkan dalam kehidupan kita. Perintah si ibereken i bas pelayanan Tuhan Yesus i doni enda iberekenNa man ajar-ajarNa, si ituriken i bas kitab Yohanes pasal 13 enda. I jenda ikatakenNa, emkapen, "Hiduplah saling mengasihi seperti Aku telah mengasihi engkau." Enda termasuk ajaran sentral daripada Yesus Kristus ke dunia ini. Mengasihi. KerehenNa ku doni enda emkapen lako banci mbereken kekelengenNa si mbelin. E maka dahndu, dalinta lako banci membuka diri kepada orang lain adalah ingat Kristus. Kristus menganggap semua ciptaan-Nya yang ada di dunia ini sangat penting dan berharga. Kita sangat spesial di mata Tuhan. Seh maka Kristus e menerima semua orang yang datang kepada-Nya agar diselamatkan kehidupannya. Enda perbahanen Kristus. Bagaimana dengan kita manusia? Adi Kristus pe kapndu bage kal perbahanenNa, uga maka kita sulit kal menerima saudara-saudara kita yang berbeda dengan kita? Uga makana kita enda melala denga kita milih-milih teman? Padahal kita seri kal kerina akap Dibata, sama-sama penting kal kita kerina, spesial kita kerina di mata Tuhan. Kenapa kita tidak merasa seperti itu? Enda me kita ibabai ras diingatkan arah kata enda, gelah kita kerina i bas kegeluhenta, i bas ngaloken temanta si la seri bahkan berbeda dengan kita. Kita membuka diri kita sebagai sesama dengan segala perbedaan dan kekurangan orang lain. Erkiteken kita pe lit nge kekurangenta, la lit sada pe kita serta bahkan sempurna, karena kesempurnaan hanya milik Tuhan. E maka arah kata enda, tentuna uga kita menjawab penungkunen si jadi bahan diskusinta, sada nina jenda. Kai nge si erbahanca maka megati kita la ngasup ngaloken temanta si la bali ras kita? Karena kita terlalu menutup diri kita bagi orang lain. Kita sibatasi bas perukurenta, enda, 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 enda. Maka banci jadi sada hal siakap jadi teman, si cocok siakap. Padahal arah kata enda, kalau kita membuka diri, kai pe perbedaan si terjadi i bas kegeluhen temanta, ngasup kita ngalokensa. Karena apa? Ingat, perbedaan yang terjadi di dalam dunia ini, itu adalah karya Tuhan bagi kita. Ras Dibata pe hargaina perbedaan e. Ajarina kita lako banci sierga-ergan arah perbedaan si lit. Si peduaken, kai nge si bahan gelah kita banci nggeluh erdame ras kerina jelma bage pe ras tinepa Dibata si debanna? Erdame, ndai ikataken kami kita enggo erdame ras Tuhan. Kita pe harus ka berdamai dengan sesama manusia. Jadi adi kita enggo berdamai dengan Tuhan dan kita harus berdamai dengan sesama manusia, seh maka litna pe perbedaan-perbedaan si la seri baik sesama manusia bage pe ras tinepa si deban. Kita disuruh hidup berdampingan, ngasup ngaloken perbedaan si lit e, tandana kita ngergaken perbedaan si ibereken Dibata i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Marilah kita kerina ngaloken temanta uga litna si lit i bas sekelewetta. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu arah kata enda, Tuhan. Bahan maka katandu si jadi gelemen ras renungen kami, mbabai kami ngergaken perbedaan-perbedaan si lit, si lit i bas sekelewet kami, i bas kami nggeluh i bas doni enda. Pasu-pasu gegeh kami gelah ngasup kami nehken bagi kai si iarapkenNdu i bas kegeluhen kami, terlebih i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu kami. Enda me pengarapen dingen pertoton kami man baNdu i bas Kristus kami ertoto. Amin.